Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ayyuhal hadirun al-kiram wa bil khusus akhina illallah Syekh Abdul Khaliq min Yaman. Ini Syekh Abdul Khaliq bersama rombongannya. Insyaallah kita merasa berbahagia mendapat tamu dari luar yang hari ini dapat bermuajah, bertatap muka dengan kita semua. Kami hormati Guru Abdul Rahman, para pengurus Majelis Ta'lim Nurul Yakin, kita semua jamaah kaum muslimin dan muslimat, semoga kita semua dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Syukur alhamdulillah pada malam hari ini memasuki tanggal 10 bulan Jumadil Akhir, Allah pertemukan kita di dalam majelis yang penuh barokah ini. Wabil khusus kita bisa bertemu dengan tamu-tamu kita yang datang dari jauh, yang insyaallah akan memberikan mau'izatul hasanah kepada kita semua, sehingga kita bisa dibekali dengan ilmu-ilmu agama yang mumpuni dan insyaallah untuk bekal kita dunia dan akhirat. Kami selaku penanggung jawab daripada Majelis Ta'lim Nurul Yakin, tiada kata yang lebih indah yang dapat kami sampaikan pada malam ini adalah merupakan ucapan terima kasih yang tak terhingga kepada Syekh Abdul Khaliq dan rombongan yang telah sudi untuk datang menghadiri majelis kita pada malam hari ini. Insyaallah kita semua akan mendengarkan apa yang beliau sampaikan. Saya tidak akan berlama-lama. Hari ini juga kita telah lebih dari 20 hari memperingati milad daripada majelis ini yang keempat. Juga insyaallah pada malam hari ini kita akan rangkaikan dengan haul seorang ulama Hadramut Al-Habib Salim bin Abdul Asyatiri. Insyaallah dengan memperingati haulnya beliau, kita semua akan mendapatkan curahan-curahan berkah dari Allah Subhanahu wa taala dan sedikit cipratan ilmu daripada wali atau seorang syekh yang kita peringati haulnya pada malam hari ini. Untuk itu mari kami persilakan Syekh Abdul Khaliq untuk menyampaikan tausiahnya pada malam hari ini. Insyaallah mari kita simak dengan baik dan mudah-mudahan kita akan mendapatkan berkah Allah Subhanahu wa taala. Demikian dari kami, wallahu musta'an. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Falyatafaddal ya Syekh. Jazakumullah khairan. Alhamdulillah wassallallahu wa sallam ala Rasulillah Sayyidina Muhammad Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'd. Sedikit menceritakan mengenai biografi singkat daripada tamu kita yang mulia yang datang dari Yaman. Beliau bernama Syekh Abdul Abdul Khaliq As-Suwadi. Beliau ini tinggalnya di Kota Tarim tapi berasal dari Bawba. Beliau termasuk salah satu daripada murid tertua daripada Sayyidil Habib Umar di angkatan pertama dari Mustafa, satu angkatan dengan Al-Habib Jumdan, Al-Habib Munzir alaihi rahmatullah. Dan beliau sudah mulai mengajar di Darul Mustafa dari tahun 97. Sudah mengajar di Darul Mustafa dan menjadi mas'uliyah dakwah di Kota Baiba atas perintah dari Sayyidil Habib Umar dari tahun sekitar
2000-an menjadi mas'ul atau penanggung jawab dakwah satu kota Baita itu atas perintah dari Sayyidul Habib Umar. Kemudian beliau melanjutkan pendidikan beliau mengambil magister dengan spesifikasi yaitu takhasus usuluddin di Malaysia, menyelesaikan magisteria beliau dan juga menyelesaikan doktoral beliau di Malaysia dengan takhasus usuluddin. Jadi yang datang pada hari ini adalah pakar daripada usuluddin. Beliau insyaallah akan memberikan tausiahnya kepada kita. Kesempatan yang berharga ini kita manfaatkan baik-baik, ya, direnungkan baik-baik dan kemudian kita amalkan dalam kehidupan kita insyaallah. Fali syekh falyatafaddal mashkura. Shallu 'alan nabi Muhammad. Udhkuru salata 'alan nabi. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد أيها الحاضرون جميعا، حبيبنا وبركتنا الحبيب عبد القادر الحسني حفظه الله وأطال الله في عمره وأمده بالصحة وكمال العافية وأفاض علينا من بركاته وأنواره وعلومه، آمين آمين يا رب العالمين. فضيلة الحاج عبد الرحمن حفظه الله ورعاه وأطال الله في عمره. شيخنا الأستاذ سيفون صاحب المجلس، ما شاء الله حفظكم الله، ما شاء الله حبيب مدحي، كذلك صاحب المجلس خير الهداية خير الدين، فضيلة الأساتذة الموجودين والحاضرين، حاج ديمان، أستاذ ستريا، الأستاذ قشيري، الأستاذ سالم، الأستاذ حامد، الأستاذ شريف، جميع الأساتذة والحاضرين في هذا المجلس المبارك، مجلس نور اليقين. أسأل الله سبحانه وتعالى أن ينورنا بنوره، آمين آمين يا رب العالمين، وأن يحققنا وإياكم بحقائق الإيمان والإحسان واليقين. Beliau memulai tausiah beliau dengan memuji Allah Subhanahu wa taala, yang mana dengan Allah taala lah kita memohon pertolongan daripada urusan dunia kita dan urusan agama kita. Salawat dan salam kita aturkan kehadiran agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam beserta para keluarga, para sahabat, para zuriat, keturunan ahli bait beliau hingga akhir zaman. Yang kami muliakan, yang kami ta'zimi, yang kami taruh hormat sebesar-besarnya Habibuna dan keberkahan kita semua Al-Habib Abdul Qadir Al-Hasni. Mudah-mudahan Allah Ta'ala jaga beliau dalam sehat dan afiat. Mudah-mudahan Allah Ta'ala panjangkan umur beliau, dan mudah-mudahan Allah Ta'ala sempurnakan kenikmatan Allah kepada beliau insyaallah, amin ya rabbal alamin. Dan juga yang kami muliakan kepada para guru-guru, para habaib dan yang lainnya, wabil khusus pula kepada sahibul majlis yaitu Bapak Khairuddin dan asatid-asatid yang lainnya, yang mana malam hari ini kita berhadir di dalam majlis Nurul Yaqin. Kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita hakikat iman, sehingga Allah Subhanahu wa taala memberikan pancaran keimanan itu, pancaran keyakinan insyaallah, amin ya rabbal alamin. في الحقيقة أنا أول لقاء لي بكم في هذا المكان أو في هذه البلدة، ولكن الحمد لله مع أول لقاء لي الإنسان يستوحش والإنسان يكون غريب، ولكن عندما نزلت في هذه البلد وكأني بين أهلي وكأني بين أحبابي وأصحابي، لم أحس بالوحشة ولا بالقربة، وهذا والحمد لله إن دل فإنما يدل على حسن استقبالكم وعلى حفاوتكم وعلى محبتكم لمن قدم إليكم. Sebenarnya ini adalah pertemuan kita kali pertamanya, dan pertama kali pula saya masuk ke dalam kota ini, yaitu kota Bangun. Alhamdulillah. Akan tetapi walaupun ini adalah pertemuan yang pertama, aku tidak merasa ini adalah pertemuan yang asing. Normalnya manusia itu kalau pertama kali ketemu biasanya ketemunya aneh,
ya asing, merasa asing, akan tetapi seakan-akan aku duduk di sini bersama dengan keluargaku, bersama dengan sahabatku. Ini adalah tanda baiknya kemudian cara penyambutan kita semua terhadap tamu. ونحن في الحقيقة أحيانا نلوم أنفسنا ونستحي من حسن أخلاقكم وحسن آدابكم واستقبالكم وابتسامتكم وترحيبكم وفرحكم بنا وإعطاءنا فوق حقنا، ونستحي أمام ربنا أن الله يسترنا على ذنوبنا وعلى معاصينا وعلى ما يحسبنا يا رب يا كريم. Sebenarnya ulun malu terkadang dengan sambutan yang pelan-pelan seberataan berikan kepada ulun, sambutan yang sangat luar biasa, akhlak yang baik, adab yang luar biasa, dan sejujurnya kami ini tidak berhak atas sambutan yang luar biasa tersebut. Kami malu terhadap Tuhan kami, ini karena sebab Allah Subhanahu wa Ta'ala menutupi dosa-dosa kami yang banyak. Allah tutupi dosa-dosa tersebut. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أسأل الله أن يزيدكم فضلا منه وكرما، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يؤجركم على حسن نياتكم. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala membalas kebaikan kalian sesuai dengan apa yang Dia niatkan. Alhamdulillah ala ni'mat al-Islam wal iman. Alhamdulillah atas kenikmatan iman dan juga Islam. Wa ala ni'mat al-intima wal intisab ila sayyidil anam. Dan segala puji bagi Allah atas kenikmatan, perhatian dan juga keterikatan, ketersambungan dan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alladhi akramana wa iyyakum wa ja'ala wisal al-mahabbah was-silah fima bainana wa bainakum wa bain al-islam qawiyyatun wa murtabitah. Dan alhamdulillah atas nikmat yang Allah berikan kepada kita semua berupa hubungan yang kuat antara kita semua, yaitu hubungan atas naungan Islam dan iman. Aslu hadha ad-din mabni 'ala al-mahabbah. Sebenarnya agama kita ini dibangun atas dasar kecintaan. Wa hiya aqwa tariq musil ila Allah. Dan dia adalah jalan yang paling kuat untuk menuju sampai ke hadratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tariqul mahabbah aqwa min tariqis salah was-siyam wal-dzikr wal khalwah. Jalan mahabbah atau jalan cinta itu jauh lebih cepat untuk sampai kepada Allah daripada jalan salat, jalan puasa dan jalan ibadah yang lain. ولذا نرى أن أول قاعدة ثبتها رسول الله صلى الله عليه وسلم عندما هاجر إلى المدينة المنورة آخى بين المهاجرين والأنصار وربط فيهم رابطة المحبة والأخوة، محبة لله، محبة لرسوله، محبة لبعضهم البعض. Oleh karenanya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dahulu ketika pertama kali masuk ke kota Madinah, yang beliau pertama kali lakukan ketika masuk dan berhijrah ke kota Madinah, yaitu mempersaudarakan antara muhajirin dan ansar dan mengikat mereka dengan ikatan yang kuat, ikatan ilahiyah, ikatan yang berdasarkan kecintaan kepada Allah dan kecintaan kepada Rasulullah. حتى اتصفوا بأحسن الأخلاق وأرقاها وأعلاها، فيقول الأنصاري للمهاجري عندما وصل إليه هذا مالي خذ منه ما شئت. Sehingga daripada bentuk baiknya dan disebutkan akhlak sifat mereka kepada saudara mereka sebagaimana yang ditunjukkan oleh kaum Ansar kepada kaum Muhajirin. Mereka kaum Ansar mengatakan, wahai kaum Muhajirin saudaraku, ini adalah uangku, ini adalah rumahku, ambillah dia, tinggalilah ia, milikilah ia. عندي 2 زوجات وبعضهم يقول 3 أطلق واحدة وأتزوجها خذ ما شئت. Aku punya 2 istri, yang satu lagi daripada aku punya 3 istri. Pilih mana yang kamu kehendaki, aku ceraikan satunya buat engkau. عندي بيت اسكن فيه حيث شئت. Aku punya rumah, kamu tinggali di dalamnya. هذا معنى قوة المحبة والرابطة الذي امتزجت مع بعضهم البعض. Ini adalah makna kuatnya ikatan dan juga rasa cinta antar mereka para sahabat. بهذه المحبة حبل عليهم الرضوان الأكبر من الله، فسماهم الله بالسابقين وسماهم الله بأهل الرضوان. Dan سماهم الله بالسابقين بهذه المحبة.
Dan dengan rasa cinta inilah kemudian Allah Subhanahu wa taala memberikan mereka nama dengan as-sabiqin, orang-orang yang terdahulu yang diikat dengan ridha-Nya Allah Subhanahu wa taala dan rasa cinta kepada Allah ورضي عنهم في الدنيا قبل الآخرة. dan Allah Subhanahu wa taala telah ridha kepada mereka di dunia sebelum masuk ke dalam alam akhirat. قال تعالى والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Sebagaimana yang kemudian disebutkan orang-orang yang terdahulu daripada kaum muhajirin dan ansar, dan siapapun yang kemudian mengikuti mereka, mereka adalah kaum yang Allah ridai dan mereka ridha kepada Allah Subhanahu wa taala. انظر ما أعظم كلمة رضي الله عنهم. Maka perhatikan baik-baik kalimat Allah ridha kepada mereka. فيمسون والله راضي عنهم ويصبحون والله راضي عنهم ويعملون في أعمالهم والله راضي عنهم وحياتهم كلها في رضا وأصلها حياة المحبة والصدق لله. Mereka menjalani malam hari mereka, Allah ridha kepada mereka. Mereka menjalani pagi hari mereka, Allah ridha kepada mereka. Mereka sedang bekerja, Allah ridha kepada mereka. Dan setiap gerak-gerik apa yang mereka lakukan itu merupakan keridhaan Allah kepada mereka. ولكن مع هذا الرضوان وهذا الأجر الذي حصلوه النبي صلى الله عليه وسلم لم ينساكم يا أمة آخر الزمان. Akan tetapi dengan semua anugerah yang Allah berikan kepada mereka, Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak merupakan kita semua wahai umat akhir zaman. فقال النبي يوما لأصحابه وجالس مع أصحابه لقد اشتقت لإخواني. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya aku telah rindu kepada saudara-saudaraku. قالوا الصحابة ألسنا نحن إخوانك يا رسول الله؟ Sahabat kemudian bertanya kepada Rasulullah, wahai Rasulullah, bukankah kami ini adalah saudara engkau wahai Rasulullah? قال لا أنتم أصحابي ولستم بإخواني. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, tidak, kalian adalah sahabatku, bukanlah kalian itu saudaraku. ولكن إخواني من يأتون من بعدكم يعني من بعد في آخر الزمان يؤمنون بي وما رأوني. Akan tetapi mereka saudara-saudaraku adalah mereka yang datang setelah kalian, yaitu datang setelah zamannya Nabi Muhammad. Kemudian mereka tidak melihat diriku, akan tetapi mereka beriman dan cinta kepada diriku. يتمنى أحدهم أي أهل آخر الزمان لو افتدى بماله أنفق ماله كله من أجل أن يراني ولو لحظة واحدة. Mereka adalah orang yang berani kemudian menginfakkan, mengeluarkan semua hartanya demi untuk melihatku, walaupun mereka keluarkan semua hartanya hanya untuk melihat diriku. أجر العامل منهم ك70 رجل منكم. Balasan atau pahala satu orang yang berbuat amal daripada golongan mereka itu seperti balasan 70 orang seperti kalian. لماذا يا رسول الله وهم الواحد منهم أفضل منا ب70 ضعفا؟ قال لأنكم تجدون من يعينكم على الخير أنا بينكم وأنا معكم أما هم فلا يجدون من يعينهم على الخير. Maka kemudian sahabat bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, bagaimana mungkin satu orang mereka setimpal dengan 70 orang seperti kami? Maka kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan seraya bersabda, mereka adalah orang yang tidak ada membantu kebaikan kepada diri mereka. Sementara kalian orang yang membantu kalian dalam kebaikan ada bersama dengan kalian, yaitu diriku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. إذا كان هؤلاء السابقون أنتم اللاحقون ولكم أجرهم وأكثر من أجرهم وضعف أجورهم. لماذا؟ لأنكم في زمان الفتن، لأنكم في زمان لا تجدون من يعينكم على أمر الخير. Oleh karenanya dahulu orang-orang yang terdahulu daripada orang-orang yang baik akan terkalahkan amalnya oleh amal kalian. Kenapa? Karena di zaman kita sekarang, di zaman fitnah, di zaman kita sekarang ini tidak ada orang yang kemudian bisa membantu kita untuk berbuat baik, sehingga amal perbuatan kita berlipat dan lebih banyak lipatannya melebihi orang terdahulu. ولأن القابض على الدين في آخر الزمان كالذي يقبض على الجمر. قال النبي القابض على دينه كالذي يقبض على الجمر. تعرفون ما معنى الذي يقبض على الجمر؟ يستطيع أحدكم أن يأخذ جمرة من نار، هذه جمرة من نار ويضعها في يده؟ ما يستطيع.
لماذا؟ هذه نار ما يستطيع أن يقبض عليها. فيقول النبي يشبه على أن القابض على دينه والمتمسك به في آخر الزمان كالذي يمسك على الجمر. Dan kemudian orang yang berpegang teguh terhadap agamanya di akhir zaman itu seperti orang yang memegang bara api. Apakah kalian paham yang dimaksud dengan memegang bara api? Bara api yang panas itu apakah mungkin seseorang memegangnya? Inilah kemudian permisalan yang Nabi permisalkan bagi orang yang hidup di akhir zaman yang memegang teguh atas agamanya. Mereka adalah orang-orang yang berdiri di atas kesusahan, di atas fitnah, karena orang yang memegang teguh atas agamanya akan berada dalam fitnah yang besar. لماذا كالقابض على الجمر؟ لأنه يرى فتن كثيرة وحوله ربما لو استمع وأصغى لهذه الفتن خرج عن الدين. يرى فتن بحوله لو أنه استمع وتبع تلك الفتن وتلك الأهواء لأخرجته عن الدين. Mereka kenapa disebutkan seakan-akan memegang bara api? Karena mereka hidup dengan agama bersamaan itu pula mereka melihat fitnah-fitnah yang terjadi. Mungkin bisa jadi fitnah tersebut menyebabkan diri mereka keluar dari agama. Lakin alhamdulillah ببركة هذه المجالس وهذه الزيارات وهذه التواصل يحفظ الله من اتصل بأهلها واتصل بالعلماء وأهل العلم وأهل الخير والفضل يحفظهم الله من البدع والأهواء والفتن. Akan tetapi alhamdulillah segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala karena berkat majelis-majelis seperti ini, duduknya kita di majelis-majelis seperti ini, terhubungnya kita dengan orang-orang saleh, Allah Subhanahu wa taala jaga kita semua daripada fitnah yang terjadi. Wa aslu hadhihi al-majalis majalisul mahabbah. Dan asal fondasi daripada majelis seperti ini dia adalah majelis cinta. Nukaffir sawad Rasulullah fi ummatihi min ihya' as-salam wa ihya' al-wafa wa ihya' al-mahabbah wal akhlaq. Nabi sallallahu alaihi wasallam menganjurkan kepada umatnya untuk memperbanyak salam, memperbanyak kemudian rasa cinta dan juga memperbanyak ikatan cinta. فأسس صاحب هذا المجلس من أجل أن يجمعكم صغيركم وكبيركم وأستاذكم ومعلمكم من أن يجمعكم على الخير على المحبة على الصلاح من أجل أن تنتفعوا. Dan tidaklah seseorang yang mendirikan majelis ini mengumpulkan kita semua, baik tuanya atau mudanya, yaitu tujuannya hanya satu, mendudukkan kita dalam dudukan yang baik, majelis yang baik, majelis salawat kepada Nabi Muhammad. Hadhihi al-majalis ussisat lil khair. Dan majelis ini didirikan atas kebaikan. Ussisat lil ilm. Didirikan atas dasar ilmu. Ussisat lil mahabbah. Didirikan atas dasar rasa cinta. Ussisat lil akhlaq. Didirikan atas dasar akhlak. Al-akhlaq allati nahnu bihajatiha fi hadha zaman. Akhlak yang kita perlu sekali sekarang dengan akhlak di zaman kita. Qala sallallahu alaihi wasallam innama bu'ithu liutammima makarim al-akhlaq. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya aku diutus untuk menyempurnakan akhlak. Sahal 'ala al-insan an yusalli aw yasum, sahal. Mudah bagi manusia untuk salat dan untuk puasa. Lakin an yatakhallaqa bil akhlaq al hamidah fi nafsihi, fi zawjatihi, fi ahli baitihi, fi auladihi, fi mujtama'ah sa'ab. Akan tetapi mengajarkan akhlak yang baik dan mencontohkan akhlak yang baik kepada keluarganya, istrinya, anaknya, keluarganya pada umumnya itu merupakan perkara yang tidak mudah alias susah. Walidha sahibul akhlaq huwa fi a'la al-jinan. Dan sehingga orang yang memiliki akhlak yang baik mereka adalah orang-orang yang menghuni surga yang tinggi. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam inni laza'imun bi baitin fi a'la al-jannah liman hasuna khuluquh. Nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian bersabda, sesungguhnya aku menjamin seseorang di surga nanti dengan rumah yang besar, istana yang besar bagi orang yang baik akhlaknya. Wa qala fil hadits al-akhar inna ar-rajul bi husni khuluqihi yudrik darajat as-sha'im al-qa'im. Di dalam hadis yang lain Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya seseorang dengan baiknya akhlaknya maka dia akan menyetarai orang yang banyak salat dan orang yang banyak berpuasa. Ma'na anna sahibul akhlaq wal ibtisamah wal rahmah wal mahabbah wal syafaqah ala ummat la ilaha illallah ajruhu 'inda Allah akthar min man yusalli wa yusabbih wa yastaghfir. Makna daripada kalimat yang Nabi sallallahu alaihi wasallam tadi ungkapkan adalah orang yang memiliki akhlak yang baik
itu lebih utama dan lebih banyak pahalanya ketimbang orang yang memperbanyak salat, tasbih dan juga puasa. Walidha qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam rubba kalimatan min ridwanillah kalimah tayyibah ibtisamah akhlaq mahabbah yablagh biha al-mu'min kadha kadha darajah fil jannah. Oleh karenanya Nabi SAW juga bersabda, boleh berapa banyak kemudian kalimat yang diucapkan oleh seseorang, kalimat yang mendatangkan ridha Allah Subhanahu wa taala akan mendatangkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala sekian-sekian derajat. Wa rubba kalimatan min sakhatillah riba namima la turdillah azza wa jal qala an-nabi tahwi bi sahibiha fi an-nar 70 kharifa. Dan berapa banyak daripada satu kalimat buruk yang diucapkan oleh seseorang, entah daripada riba, kalimat caci maki dan lain sebagainya, akan menyebabkan seseorang dimasukkan ke dalam jurang api neraka 70 kharifan 70 sanatan 70 tahun masuk dalam 70 tahun dalamnya. فانظر فرق بين الكلمتين كلمة من رضوان الله يحبها الله ورسوله وهي من الأخلاق الحسنة ترفع صاحبها كلمة من سخط الله تضع صاحبها. Perhatikan dua kalimat ini. Kalimat pertama adalah kalimat yang mengundang ridhonya Allah Subhanahu wa taala dan mendatangkan cinta dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menyebabkan seseorang naik derajatnya sekian-sekian derajat. Dan kalimat kedua, kalimat yang mendatangkan murkanya Allah Subhanahu wa taala akan menyebabkan seseorang masuk ke dalam jurang api neraka. Walidha qala an-nabi wal kalimatu thayyibatu sadaqah. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga bersabda, kalimat yang baik itu adalah sedekah. Laisa ma'na sadaqah an tukharrij al-mal. Takallam kalimah thayyibah wa hasanah tujbir biha khatir akhuka al-muslim aw ar-rajul yajbir khatir zawjatihi aw waladihi aw sahibihi sadaqah 'inda Allah. Makna daripada sedekah itu bukan hanya mengeluarkan uang, akan tetapi ketika kita bisa menjaga lisan kita mengeluarkan kalimat-kalimat yang baik, yang memuaskan dan menenangkan hati daripada orang yang mendengarkan kalimat kita, itu juga merupakan bagian daripada sedekah. Aqallu min al-kalimah rubbama nafas wa rubbama tahtaj ila ikhraj nafas, lakin qala wal ibtisamah an-nabi yaqul fi wajhi akhika al-muslim sadaqah. ماذا تحتاج منك الابتسامة لو أنك نظرت إلى أخوك المسلم أو المسلمة نظرت إلى أختها المسلمة أو المسلم نظر إلى المسلم بابتسامة ببشاشة وهو ينوي بها الخير قال النبي والابتسامة صدقة. Sesuatu yang lebih kecil lagi daripada kalimat, karena mungkin bisa jadi kalimat itu memerlukan nafas, memerlukan suara dan lain sebagainya, maka sesuatu yang lebih kecil daripada kalimat dia adalah tersenyum. Tersenyumnya seseorang mukmin kepada saudaranya juga bagian daripada sedekah. Coba perhatikan bagaimana baiknya akhlak itu, bagaimana kemudian balasan itu di sisi Allah Subhanahu wa taala. Senyumnya kita kepada saudara kita muslim merupakan bagian daripada sedekah. لو أن الإنسان دائما يكلف نفسه أنا دائما لن أغضب أنا دائما أبش في إخواني وأمزح مع أصحابي والمرأة مع صاحباتها بنية الخير بنية الهداية بنية الرحمة كم تحصل من صدقات وأجر وثواب كما يحصل المرء صدقات وأجر إذا ابتسم مع صاحبه مع أخيه في اليوم والليلة وكذلك المرأة. Lalu bayangkan bagaimana kalau orang itu memiliki akhlak yang baik, saking baiknya dia mudah kemudian bercanda, kemudian dia menebar senyum, menebar tawa kepada saudaranya yang seiman dengan niat yang baik, maka berapa banyak sedekah yang dia hasilkan daripada perbuatan yang telah dilakukan. ولذا النبي صلى الله عليه وسلم في حديثه دعا إلى الأخلاق فقال أيها الناس أفشوا السلام. Oleh karenanya Nabi sallallahu alaihi wasallam menyeru kita untuk kembali kepada akhlak. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wahai sekalian manusia, tebarkanlah salam, tebarkanlah kedamaian." Wa ma'na afshu salam, unshuru salam, lianna salam asluhu aman, asluhu mahabbah, asluhu rahmah. Falamma taqulu al-muslimah lil-muslimah assalamu alaikum ammanatha. Al-muslim yaqul lil-muslim Assalamu alaikum sara aman. Maka Nabi ufshu salam unshuruh. Nabi sallallahu alaihi wasallam bermaksud daripada kalimat tebarkanlah salam ini adalah tebarkanlah rasa cinta, tebarkanlah rasa rahmat, karena sesungguhnya salam itu asalnya bermuara daripada rasa cinta. Fanashru salam wa ihda'ahu lil akharin huwa min al-khuluqul 'azim wa yarfa' sahibahu ila a'la manzilah. Dan menyebarkan salam itu merupakan bagian daripada akhlak yang baik dan mengangkat seseorang di dalam
mengangkat derajat seseorang di derajat yang paling tinggi. نحن عندما نتصافح يصافح بعضنا البعض هكذا نظنه أمر بسيط. قال النبي إذا التقى المسلمان هكذا وتصافحا تحاطت ذنوبهما أي تساقطت كما تتساقط أوراق الشجر. Kita terkadang ketika melihat seseorang bersalaman terhadap saudaranya seperti ini, dia bersalaman dengan saudaranya, kita melihat ini perkara yang ringan. Tapi Nabi SAW pernah bersabda, tidaklah dua orang muslim bertemu kemudian saling bersalam tangan kecuali dosa-dosa mereka gugur di antara tangan mereka itu sebagaimana daun yang berguguran dari pohon. لا إله إلا الله. كيف إذا سلمت على 10 على 20 على 30 في المجلس الواحد كل الذنوب تساقطت وحاطت. Ini bagaimana kalau kita bayangkan kita salaman dengan 10 orang, 20 orang, 100 orang, ribuan orang, maka dengan modal salaman ini dosa-dosa kita habis. نعمة ولا ما هي نعمة؟ Ini nikmat atau bukan nikmat? فضل ولا ما هو فضل؟ Ini anugerah atau bukan anugerah? فقال النبي أفشوا السلام. Oleh karenanya Nabi SAW bersabda, sebarkanlah salam. حتى تذهب الأحقاد والأدران والرعونات من القلب وتبقى قلوب سليمة نظيفة. قال النبي إذا تخاصم المسلمان ثم تصافحا يكون أكثرهم أجرا وقربا إلى الله أكثرهم بشاشة في وجه أخيه. Oleh karenanya sebarkanlah salam itu, karena dengan salam itulah akan menghilangkan dari hati kita kebencian, daripada hati kita kotoran-kotoran hati kepada muslim kita, kepada saudara muslim kita. Dan Nabi SAW juga bersabda, tidaklah dua orang muslim kemudian mereka saling berkelahi. Saling berkelahi, kemudian mereka kembali saling bermaaf-maafan, menyodorkan tangannya, saling berjabat tangan, maka tidaklah di antara mereka yang paling afdal, paling banyak pahalanya adalah orang yang paling banyak senyumnya. Wa khairuhum alladhi yabda sahibahu bis salam. Dan yang paling baik di antara keduanya adalah yang memulai salam bagi saudaranya. Nabi ufshu salama wa at'imu ta'am. Oleh karenanya Nabi SAW bersabda, sebarkanlah salam dan berikanlah makan. Wa hal it'amu ta'am illa min al-akhlaq al-hasanah? Dan tidak mungkin seseorang itu memberi makan orang lain kalau dia tidak punya akhlak yang baik. Fakam min ja'i'in tut'imuhu wa tusqihi afdal lak min an tusalli 1000 rak'ah fi lailah. Berapa banyak kemudian ketika seseorang memberikan makan orang yang sedang kelaparan, itu jauh lebih afdal balasannya di sisi Allah Subhanahu wa taala daripada dia mengerjakan salat 1000 rakaat. Lianna as-salah li nafsik, amma at-ta'am anta ahyayt bihi insan kada yahlak aw yamut. Adapun salat itu untuk dirinya sendiri, sementara memberi makan orang lain, dia menghidupi orang lain yang mungkin saat itu karena sebab kelaparan dia ingin mati. ولذا جاء في الحديث من أقرب القربات عند الله إطعام الطعام لمحتاج. Oleh karenanya dalam sebuah hadis juga Nabi SAW bersabda, di antara cara paling cepat kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala adalah dengan memberikan makan kepada orang. وقد ضرب النبي صلى الله عليه وسلم لنا مثالا في الأخلاق. Nabi SAW telah mencontohkan kepada kita sebuah permisalan. قبل أن ينتشر الإسلام في مكة لا زال النبي في مكة قبل أن يهاجر المدينة. Sebelum Islam itu menyebar di kota Mekah, tapi Nabi masih berada di kota Mekah sebelum hijrah ke Madinah. وكان الإسلام سرا diam-diam. Dahulu Islam itu menyebarnya diam-diam. فخرج النبي صلى الله عليه وسلم يبحث من يدله على الإسلام، وجد امرأة عجوز على ظهرها حطب. وجد النبي في أثناء الطريق امرأة يهودية عجوز على ظهرها حطب تحمل الحطب. Di suatu ketika Nabi SAW di pertengahan jalan bertemu dengan seorang wanita tua yang lemah yang sedang mengangkut kayu bakar. فأتى إليها النبي صلى الله عليه وسلم وهو يعلم أنها يهودية، فأخذ قال لها يا أماه هل أساعدك وأحمل معا على ظهرك الحطب، أساعدك وأحمل معك الحطب، وهو سيد البشرية وسيد الأولين وخير من هب ودب على هذه الأرض. Maka kemudian apa yang dilakukan Nabi SAW terhadap perempuan Yahudi yang lemah yang sedang mengangkat kayu bakar tadi? Nabi SAW kemudian mengatakan kepada orang tersebut, wahai ibu, bolehkah aku membantu dirimu untuk mengangkat kayu bakar ini? Perhatikan baik-baik, Nabi SAW adalah sebaik-baik manusia di muka bumi ini, orang yang paling mulia di muka bumi ini. Dia adalah sosok
yang sangat mulia, tidak ada sosok yang lebih mulia daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun dengan itu pula Nabi sallallahu alaihi wasallam mencontohkan kita untuk membantu, padahal ini adalah perempuan Yahudi. وهي لم تعرف أن هذا رسول الله. Dan perempuan itu tidak tahu sebenarnya ini adalah Rasulullah. حمل عن ظهرها الحطب وهي تمشي أمامه حتى أوصله إلى بيتها. Maka kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam mengangkat itu kayu bakar, kemudian mereka berdua berjalan sampai ke dalam sampai kepada rumahnya. وصلت المرأة إلى بيتها فنظرت وقالت أيها الفتى ما عندي أجرة أعطيك، أنا امرأة فقيرة حتى أعطيك أجر هذا الخدمة الذي خدمتني عليها، ولكن أعطيك نصيحة يا ابني. قال لها النبي وما هي النصيحة؟ قالت في رجل في مكة اسمه محمد، لا تسمع لكلامه، يقول أنه ساحر وأنه مجنون وأنه كما كانوا يشيعون على النبي صلى الله عليه وسلم في مكة. فيا ابني أنا أنصحك هذه النصيحة على ألا تسمع كلام محمد ولا تذهب إليه من أجل ألا يسحرك ويصيبك بسحره. Maka ketika sampailah perempuan itu ke rumahnya dan Nabi telah mengangkat kayu bakar tersebut untuk sampaikan kepada rumah perempuan tersebut juga, maka perempuan itu berkata kepada Nabi, wahai anakku, sesungguhnya aku ini tidak punya uang untuk bisa membalas membalas perbuatanmu ini, tapi aku hanya boleh memberikan kamu satu nasihat. Kalau boleh aku berikan kamu satu nasihat. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, apa itu nasihat itu wahai ibu? Maka kemudian perempuan itu mengatakan, ada satu orang di Mekah itu namanya Muhammad. Jangan kamu dengar perkataannya, karena kabar-kabarnya apa? Orang-orang mengatakan Muhammad itu penyihir, Muhammad itu orang gila. Jangan kamu dengarkan perkataannya. وهل تعلم أن هذا رسول الله؟ Dan perempuan itu masih belum paham dan masih belum mengerti kalau yang membantu dia itu adalah Rasulullah. أكملت كلامها. بعد أن أكملت كلامها قال النبي صلى الله عليه وسلم وهو متبسم كيف إذا كنت أنا رسول الله. Selesai kemudian Nabi menunggu pembicaraan daripada perempuan itu sempurna, selesai sudah perkataannya, kemudian Nabi SAW mulai pembicaraan beliau dengan memulai senyum yang sangat sumringah, kemudian mengatakan, wahai ibu, bagaimana kalau aku ini adalah Rasulullah? قالت أنت محمد. Maka kemudian perempuan itu mengatakan, kamu ini Muhammad, anta Rasulullah, engkau adalah Rasulullah, الذي يقول بك كذا وكذا, engkaulah yang mengatakan ini dan itu, أنت صاحب الأخلاق العالية والرفيعة. Maka perempuan itu mengatakan, engkau adalah orang yang memiliki akhlak yang tinggi, akhlak yang luhur. أشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله. Maka kemudian perempuan tadi bersyahadat, asyhadu an la ilaha illallah annaka rasulullah. بخلق بسيط وخلق حميد. Perhatikan, hanya dengan akhlak yang terpuji walaupun kecil tapi memberikan asar yang besar. ولذا قال النبي صلى الله عليه وسلم إنكم لا تتسعون الناس بأموالكم، لو عندك مال الدنيا كلها ما تستطيع تتسع الناس من أجل يحبوك. لا تتسع للناس معناه أنك لا تستطيع تعطي الناس كلها أموال من أجل يحبوك. قال النبي ولكن تتسعون الناس بأخلاقكم. Nabi SAW juga pernah bersabda, sesungguhnya engkau tidak akan pernah bisa mampu untuk menjadikan semua orang di muka bumi ini cinta kepada dirimu. Walaupun kamu punya uang, tidak mungkin kamu sanggup untuk membayar semua manusia untuk cinta kepada dirimu, untuk mengikut kepada dirimu. Akan tetapi kamu bisa membahagiakan semua orang dengan menyebarkan akhlak yang baik. والمثال الثاني وبه نختم الكلام طويل وأنا أحب أتكلم معكم لكن أخاف الوقت يطول علينا. أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج يوما في مكة المكرمة. Permisalan yang kedua, sebenarnya aku dan ini menjadi yang terakhir. Sebenarnya aku tidak ingin memperpanjang kalam karena aku takut waktunya makin malam lagi. Tapi aku tutup perkataanku dengan permisalan yang kedua. Suatu ketika nanti خرج النبي من مكة في مكة المكرمة. Di Makkah, yamshi di Makkah. Nabi SAW keluar di kota Makkah. Maksudnya sedang berjalan-jalan di kota Makkah. وكان له جار يهودي بجانبه وهذا اليهودي كان يحفر الحفر لرسول الله ودائما يضع فيها الشوك ويضع فيها الأذى من أجل رسول الله يقع داخل هذه الحفرة. Nabi SAW senantiasa berjalan di kota Mekah. Akan tetapi ada salah satu tetangga Nabi yang suka menggali lubang. Lubangnya itu diisi oleh duri, diisi sesuatu yang mencelakakan. Supaya apa? Supaya Nabi jatuh ke dalam lubang itu. فبينما هو
يمشي في ذلك اليوم ما رأى هناك الحفر ولا رأى الشوك ولا رأى أي أذى في الطريق. فتعجب رسول الله وهو يعلم أن هذا اليهودي أنه كل يوم يضع الأذى عن طريقه. قال أين هو؟ Maka kemudian Nabi SAW suatu hari dan suatu ketika merasa aneh dalam hari itu. Kenapa anehnya? Karena di hari itu tidak ada lubang yang digali oleh orang tersebut, sehingga Nabi SAW merasa takjub, sehingga berkata, mana orang Yahudi ini? Karena Nabi tahu orang itu senantiasa setiap hari bangun lubang untuk mencelakakan Nabi. فأخذ النبي يسأل أين فلان يسأل عنه. Maka Nabi SAW bertanya, mana ini si fulan? قالوا يا رسول الله إنه في بيته وهو محتضر يعني في سكرات الموت مريض. Maka kemudian salah seorang berkata, ya Rasulullah, orang itu sedang ada di rumahnya, sedang menunggu waktu matinya. فدخل sakit. فأتى إلى النبي صلى الله عليه وسلم ودق الباب عليهم. Maka kemudian Nabi SAW menziarahi rumahnya, masuk ke dalam rumahnya dan mengetuk pintu rumahnya. فقالوا من؟ Maka dia berkata, siapa ini? قال محمد. Maka Nabi menjawab, Muhammad. وهم يعرفون أنهم يهود. Dan mereka tahu bahwasanya itu adalah Yahudi. ويعلمون أن ابنهم هذا كان يؤذي رسول الله كل يوم. Dan mereka tahu bahwasanya anaknya ini dahulu suka mencelakakan Rasulullah. فماذا يريد منا محمد؟ Maka kemudian mereka berkata, apa yang diinginkan Muhammad daripada kami? فلما دق عليهم الباب قال محمد فتحوا له الباب فتحوا لرسول الله الباب. Maka kemudian mereka membukakan pintu bagi Rasulullah. فقال علمت أن فلان مريض فأحببت أن أزوره. Maka Nabi mengatakan, aku mengetahui bahwasanya si fulan ini sakit, aku ingin dan aku senang kalau aku menziarahi. لم يقل رسول الله هذا آذاني وكل يوم يطرح الأذى والشوك وكل شيء في طريقي بل زاره لأنه جاره. Nabi SAW tidak mengatakan, ini adalah orang yang tiap hari mencelakakan diriku, ini kada ketujuh banar lawan diriku, setiap hari memberikan aku sesuatu yang mencelakakan diriku. Nah, Nabi tidak melakukan itu. Akan tetapi Nabi SAW bahkan menziarahinya. نحن لو نغضب بعضنا من بعض يمكن سنة ما يكلمه. Kalau kita benci atau sedang nggak suka sama orang di antara kita, mungkin setahunan kada bertaburan tuh kita tuh. وكم من أرحام مقطوعة رجل لا يكلم أخته أو قريبته أو عمته سنوات كثيرة بسبب كلمة أو زعل بسيط. Dan berapa banyak daripada antara keluarga kada mau berpandiran, ya, silaturahimnya putus dan kada mau memulai berbicara, mungkin hanya sebab kalimat yang singkat. وكم ولد لا يكلم أبوه سنوات. Dan berapa banyak anak yang kada mau memandiri abahnya sudah tahunan umurnya. وكم بنت لا تكلم أختها وعمتها سنوات بسبب أشياء بسيطة. Berapa banyak pula daripada anak perempuan tidak mau kemudian berbicara dengan saudari perempuannya karena sebab kalimat yang ringan. دخل النبي إلى البيت. Maka Nabi SAW masuk ke dalam rumah tersebut. وأخذ جالس عند رأس ذلك الفتى وهو محتضر في السكرات. Maka Nabi SAW duduk duduk di samping kepala orang tersebut, dan dia anak tersebut sedang menunggu waktu mati. وعلم النبي أن هذه آخر لحظاته في الدنيا. Maka Nabi SAW tahu bahwasanya orang ini sedang berada di akhir waktunya di dunia. فقال له النبي أيها الفتى هل لك أن تشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله. Maka kemudian Nabi SAW mengatakan, wahai anak, maukah kamu mengucapkan kalimat La ilaha illallah wa anni rasulullah? استخاء وخجل. كيف هذا رسول الله يأتي يزورني وأنا كل يوم أطرح الشوك والأذى وكل المصائب على طريقي. Maka kemudian orang tadi merasa malu kepada Rasulullah SAW. Bagaimana mungkin Rasulullah ini menziarahi diriku, padahal aku setiap harinya adalah orang yang senantiasa mencelakakannya. نظر ذلك الفتى إلى وجه أبيه لأنه على دين اليهودية ورسول الله قد زاره إلى بيته واستحى من رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال له أباه طع أبا القاسم، لأن اليهود كانوا يعلمون أن هذا نبي ولكن حسدا لا يريدون أن يتبعونه، لأن اليهود يقولوا النبوة في بني إسرائيل ليست في العرب وهذا نبي عربي وإلا هم يعلمون أنه نبي. فقال طع أبي القاسم طع محمد وقل لا إله إلا الله. Maka kemudian anak tadi menjelang wafatnya melihat kepada abahnya. Ketika Nabi mengatakan, ucapkanlah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, maka anak tadi melihat kepada abahnya. Sambil melihat itu ternyata abahnya faham. Ya, karena sebenarnya orang Yahudi itu faham bahwasanya Nabi ini adalah utusan Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi karena hasad yang mereka miliki, hasad itu apa? Hasad karena Nabi ini datang bukan dari Bani Israel, sehingga mereka tidak mau mengakui bahwasanya Nabi ini adalah Nabi. Sehingga mereka karena sebab hasad mereka, kedengkian mereka, mereka kemudian meninggalkan syariat Nabi Muhammad. Akan tetapi ketika anak tadi melihat kepada abahnya kemudian mengatakan taatilah Abul Qasim, yaitu taatilah Nabi Muhammad, sehingga kemudian mengucapkanlah kalimat tersebut.
ما أن قال له هكذا قال الفتى أشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله ففاضت عيناه وتوفيا. لا إله إلا الله. Maka kemudian ketika abahnya mengatakan taatilah Nabi Muhammad, orang tadi, anak tadi mengatakan sesungguhnya aku bersaksi bahwasanya tiada Tuhan selain Allah dan engkau wahai Muhammad adalah utusan Allah, maka tertutuplah matanya, masuklah dia dalam kematiannya. مات على شهادة أن لا إله إلا الله. Dan dia mati dalam keadaan la ilaha illallah. ومات على الإسلام. Mati dia dalam keadaan Islam. خرج النبي صلى الله عليه وسلم من بيته وهو فرحا ووجده الصحابة ما لك يا رسول الله فرحا نرى الفرح على وجهك قال كيف لا أفرح وقد أنقذ الله بي نفسا من النار عمل قليل وأجر كثير. هذا الرجل لم يعمل لم يصلي ولم يصوم ولم يزكي ولم يحج ولم يفعل طاعة من الطاعات وهو الآن في الجنان. Maka kemudian Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam keluar dari rumah tersebut dalam keadaan sangat gembira, sangat bangga dan sangat senang sekali. Kemudian sahabat melihat kepada Rasulullah seraya bertanya, ya Rasulullah, apa yang menyebabkan dirimu sampai bergembira seperti ini? Maka kemudian Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, sesungguhnya aku sangat gembira karena Allah Subhanahu wa taala menjadikan diriku sebab selamatnya satu jiwa daripada api neraka karena sebab diriku. Padahal orang tersebut amalnya sedikit, bahkan sedikit sekali, tapi langsung masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Dia tidak melakukan salat, tidak pula mengerjakan puasa, belum lagi menunaikan haji karena amalnya hanyalah kalimat la ilaha illallah, kemudian masuk ke dalam surga. بسبب الأخلاق. Ini semua karena sebab akhlak. فنحن بحاجة إلى الأخلاق. Kami dan kita semua ini saat الأخلاق مع أولادنا وبناتنا. Akhlak untuk anak-anak kita, laki-laki perempuan. ومع زوجاتنا وقراباتنا. Ada pasangan hidup kita dan juga orang-orang dekat kita. ومع أحبابنا وأصحابنا. Dan kepada ahbab kita dan juga sahabat-sahabat kita. نتخلق بأخلاق الإسلام Kita والإيمان. berakhlak dengan akhlak Islam dan iman. حققنا الله وإياكم بهذه الأخلاق. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan hakikat akhlak kepada kita. ورزقنا والله وإياكم الآداب. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita. وجعلنا وإياكم من عباده المحسنين آمين يا رب العالمين. Mudah-mudahan Allah taala menjadikan kita daripada hamba-hambanya yang baik. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك في المجلس وأهل المجلس أجمعين. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkahi majelis ini dan juga orang yang hadir di dalam. وأن يجعل هذا المجلس معمورا إلى يوم الدين. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan majelis ini makmur sampai hari kiamat. وأسأل الله أن يبارك في مؤسسه الحاج خير الهداء خير الأمانة خير الدين وأن يمده بالصحة والعافية يا رب العالمين. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkahi daripada yang mendirikan majelis ini yaitu Al-Hajj Khairuddin. وأن يبارك في الحاضرين أجمعين. Dan mudah-mudahan Allah taala memberkahi hadirin semua. والأساتذة أجمعين. Dan para asatidz, para pengajar. وبالخصوص حبيبنا وبركتنا الحبيب عبد القادر الحسني حفظه الله ورعاه. Yang lebih khusus lagi kepada Habibina, guru kita yang mulia Al-Habib Abdul Qadir Al-Hasani. Mudah-mudahan Allah taala menjaga beliau dan memberikan kesehatan kepada beliau. وبالخصوص أسأل الله أن يبارك في الأساتذة أهل الخدمة الذين أتوا معنا من سمرندا أهل الخدمة ممن فرقوا أوقاتهم في الدعوة والخدمة. أسأل الله أن يجازيهم عنا وعن الإسلام خيرا آمين آمين يا رب العالمين. أسأل الله لنا ولكم التوفيق والهداية آمين آمين يا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا ولك الحمد في كل لحظة أبدا عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرفوعا وتفرغنا من بعده تفرغا معصوما ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا ولا حوالينا شقيا ولا محروما. بارك اللهم في الحاضرين والحاضرات والمسلمين والمسلمات في هذا المجلس مجلس نور اليقين. اللهم نورهم بأنوار اليقين. اللهم نورهم بأنوار اليقين. اللهم نورهم بأنوار اليقين. اللهم اشرح صدورهم ويسر أمورهم
ذنوبهم وتجاوز عن سيئاتهم وارفع درجاتهم عندك في اعلى العليين. اللهم كما جمعتنا واياهم في هذه الليله المباركه نحن اخوان متحابين واجمعنا في دار الكرامه مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا. اللهم اجمعنا مع نبينا محمد في دار الكرامه. اللهم اوردنا على حوضه واسقنا من حال سلسبيله شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. نحن وأولادنا وبناتنا وأحبابنا وزوجاتنا وذرياتنا وقراباتنا ومحبينا والحاضرين والحاضرات أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تمتنا إلا وأنت عنا راض. على آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بحقائقها متحققين حسا ومعناه ظاهرا وباطنا. وصل اللهم وسلم وبارك وشرف وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. الفاتح. Demikian apa yang beliau sampaikan. Saya bisa mengambil kesimpulan untuk kita amalkan. Yang pertama, jangan kita tinggalkan rasa kasih di antara kita. Ya. Jangan sampai kita ada persengketaan di antara kita. Mari kita kukuhkan. Allah suruh kepada kita, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Bertolong-tolonganlah kamu dalam kebaikan dan takwa, janganlah kamu bertolong-tolongan kepada jalan. Kemudian perbaiki akhlak. Ini akhlak kita tidak bisa dapat dengan belajar. Kalau adab kita bisa dapat dengan belajar. Tapi akhlak kita bisa dapat dengan pengabdian kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Lihat bagaimana pengabdian Nabi sehingga beliau mendapat julukan wa innaka la'ala khuluqin 'adzim. Sesungguhnya engkau ya Muhammad punya akhlak yang sangat-sangat. Itu kalau dengan kata khuluq itu luar biasa. Nah, insyaallah itu akan kita dapatkan semua. Amin ya rabbal alamin. Sekali lagi kami ucapkan terima kasih kepada Syekh Abdul Khalid dengan rombongan. Insyaallah apa yang beliau sampaikan ini dapat bermanfaat untuk kita. Demikian majelis kita pada malam hari ini. Mari kita tutup dengan membacakan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Semoga kita akan dipertemukan pada pekan depan.